Apa masalah? Sing ada masalah, ci né bermasalah. Tombéng kena bawa menapa? Nyeng, nyeng, anjing, anjing, anjing. Jing, jing, jing. Tahu ya, tuh kena bungut timpal kena, San. Kan mirip cerci deh. Bas pongah. Bas buari. Aduh. Makanya hebat, luar biasa. Dini Calonarang hebat. Hebat né. Dija bé kali Calonarang montor joh tinggal ngoyong. Dan tinggal. Tuh randa lu bener itu. Milih tongos mabalih sing dadi éndép. Jak lu mapepel. Saja no. Demikian meneh. Jam kuda kapal feri berangkat. Aduh, semeton di Sangéh mula luar biasa. Akan suksma sareng sami nunas tepuk tangan sareng sami dong. Ada layangan, ada layangan jangan sut gitu. Iya. Oh, ikut nih balik kumpul. Ih, kawan, itu kawan Cilantar itu ya. Wéh, gumi seni dini, gumi Sangéh, nyén seneng gumi Sangéh, gumi Perusada, tinggal ci barong né kena luwih né. Sing ci cuma sesuatu ci ngledeng bohong né. Dini coy, kéné. Dia ci macam-macam. Né apa kada ci bojong né, singa macan né coy. Oh, ada macan pun kéné tuh. Né, nah warna né hitam apa dah? Oh, barong né. Barong. Buah betara cang di pura, bubaran cang. Tadi bubar né? Cang di désa cang ngelah rangda dua, begitu barong dua, celuluk papat, bubaran cang ini. Tadi bubar ci. Apa kada masalah di gedong saling delik ci? Udah buka tuh, Betara Susunan di dan jadi ngematurang canang, udah buka, cang cek kunyu nelik ya. Apa masalah wajah lo ini? Eh, bojong. Kena ci pada buka ci gedong ci barong ci idam kéné. Sing melengen na barong na melengen simbol wibawa na pada wang ci. Si, berarti kan mendakwah wénten napi niki, terus nelik berarti kan wénten napi niki, berarti kan minimal lah kamu nanya. Apa mau sing nawang kéné, sing nawang lebah tegeh. Lajin berani lemo, dija kena ci bani ngigel né. Pura apa né? Uling pura ké kena banci ngadan nang iban ci pada awak ké banci ngomong. Pura apa né? Yé né pesé né pura Ngusari. Pura napi niki, Jero? Ya. Pura Taman Sari. Hah? Halus-halus sih berjalan. Taman Sari Wedding. Pura napi adané? Taman Sari Wedding. Taman Sari Wedding and Catering. Belén dari Sari. Oh, Taman Sari. Melayani rias pengantin dan berbagai hidangan kodok. Kurang dah ada kodok, lemah-lemah. Sudah nak sama ci lemah-lemah. Nang mayaknya udah kéné luwih né. Dija ci ngalih karya kéné luwih né. Hago bang kantor ngayah jadi. Anggala hebat né. Oh, mungkin di sini. Pemuda, tinggal pemuda Mancakarma yang luar biasa. Apa namanya? Hah? Pemuda tanpa batas. Merdeka! Oh, pengayah, ada siapa kena ini? Pengayah, peng artinya. Oh, kadang cang pemayah. Pengayah, peng, kata ini dari dua kata. Peng, peng, dek, peng. Tak mendengar ayah, artinya orang tua né muani. Berarti yang tua né muani bongol. Oke, itu artinya berarti keramanya nih ngurusnya bongol-bongolan. Sing kéto. Cang kesiap tadi jero. Apa kesiap? Begitu kelek mulai sini tuh, oh, anak kerauhan. Nyambung, nyambung video. Ini cewek. Ibu, kata di rumah. Ya Allah, cang ibu sing mai aji kan mai kan. Langsung sadar ya. Mesti kawan. Oh, lanjut berarti lemong. Ijo raga ngomong. Jangan bawa laser, Adik, ya. Jangan ya, nanti matanya kena bisa sero gitu. Jangan ya, itu cara ngoréng. Ingat. Lalu lasernya, amah cang lasernya. Sing dadi kéto jana cenik. Ci lemo, cara lemo sing dén cenik dah, saring pejalan ini tuh naik. Polos-polos tadi ini, tinggal ci, oh, polos-polos. Sing di umah ci pejalan ci kasar-kasar. Kasar. Barang itu, Pak. Dia kalau ngigel ini dija diparkir, Pak. Nggak mai bareng takon-takon kéné. Duh, ijo parkir, ijo kéné, itu parkir, boy. Itu, dini nak, Pak. Itu, Pak. Anu, pergi dong, pergi, pergi, pergi. Ci balik nemuné riki kena. Kéto nak lus ini. Bojoné tepuk cang jak dua kali negak kena. Dia ada calonarang ni dia kerja kerja ni. Ini gitu ni. Bojog. Cang orang berjalan di bojog. Lu cang berpikir, dengan calonarang ni dia kerja kerja. Nah, ci jang orang jenang ci jero bojog. Nah, ini kan, nah, ambien cang bojog. Tinggal, tinggal ci. Di ngomong misalnya jegég-jegég. Ini bajang-bajang. Sing inget yang bawa betua dini cang kurang. Mitra ngajain. Hah? Mitra. Gedé mah cuma kayak mau mitra wajah danau. Mungkin masalahnya apa? Ci nyentano ci mitra tawa ci kematuan ci ulian aja. Maksudnya? Ini mani. Ya mungkin. Rising. Gua mati. Ini lo ulian. Nyangat dah sih mungkin. Rising. Nah, iya mitra yang cang. Semua aku sih ya. Politik ada itu. Politik ya. Itu matune mitra, mitra dalam arti kéngkén. Kéngkén. Matune japa, matune sayangan, pangeran gue sayangan. Ngalah kurang ke sayangan. Tegak! Apa sih? Hah? Bukan itu. Jangan nakal ya. Kak, punya, ini kan isi kopi, bunga udah gabur. Cen, Kak. Kakian. Kakian. Hari ini gue saji, yuk, aku Oh, itu Jumat, Kak. Aduh. Jumat apa? Kumpi. Kumpi ini dua kak. Paling agak wow, rau. Wow, di sini mau katrok, wow. Cang, cang om ora. Om. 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 Apa kadé, gedéan ini? Eh, apa gedéan? Orang-orang wow, wow nih. Oh, itu kak wow. Sing seget, seget gong napi pesen? Hah? Adéng mau bawa sing. Oh, ini wawanin malih. Eh, dasar miskin. Kamu jomblo. Kéné iki kéné tunang indah. Saja, au jegéng to. Orang dia nak jelék, jang. Orang dia berselam, misi cebleng-cebleng. Yes, nama cebleng-cebleng to. Pengen. Karena kada suntik vitamin C. Iya, kan? Darah sing lancar, iki suntik itu kan putih. Bang Daksa suntik jek jero tentara pun ada. Kuning. Makanya kita udah sayang-sayang, kita udah sayang yang murah dong. Iya, iya. Dini nak tinggal kenapa nih ibu-ibu dini jegég-jegég dini? Kenapa? Kenapa? Karena ada wangi sayang ke rabine. Kita nang awinan jegég dini ke wangi. Sing ya kurang dina dini beli kalung, kurang beli sumpel, si cuma si bagar orang jingat ke debong. Oh. Ijo kurang jingat itu. Kurang cai jadi 14 megelang nih. Masa? Oh, pulang dari Datu. Dalam pet ya. Kurang sih kalau dari Bali ya. Eh, udah yang gelang dari Datu kan sih mungkin gak ada yang gelang emas, yang gak ada yang. Oh gitu. Oh, buat. Eh, sih, ini sih boleh pesunan. Mesun, mesun bisa nengkek, bebek kau cak mau jadi ya. Ini nggak, Cek? Cek, kau cak mau jadi. Ini nih. Ngocé? Nah. Benar aja. Apa nih? Eh, main-main, main, kau ngocé dah. Bungut cupit iki sombong. Oh, nyandang. Ci. Bungut cupit ya? Ah. Apa lagi? Oh, bungut cupit. Apa lagi? Awang. Ah, terima kasih kan. Lu motornya nawang lek tuh. Ya lah. Ci, si nawang lek. Ya, kawan cila. Masih jorok ya? Ci. Apa? Lemo jorok, Ci. Tadi jorok, jangan. Jang, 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 cila, Ci. Ada. Kenapa nih? Eh, Ci, sing nawang lek. Jang, jang, Ci. Ci nawang lek. Nawang. Boleh lah. Apa dah? Eh, boleh nyelok. Beda lek jak nyelok. Lemo stres ini. Ci nawang, ci nawang beda nyelok jak nyolek. Eh? Ini nyelok tuh kene. Apa nyolek? Main coba beberapa kunci main kunci. Enggak aja. Ini jawab aku mendenges. Ya kan, sudah kene. Eh, main ngadep tuh. Loh, kok sekarang ya dengke, kan? Nih, mau terus sayang ya kurang, eh? Ada. Menjendano lagi cuma kayak mau mitra. Menjendano lagi cuma kayak mau mitra. Balik kita, nanti balik. Amang kita maksud sini kan. Nah, kita. Men cang orang sing sayang jak kurenan. Memang iya. Jalan kesenggol, kurenané orang jalan di mobil. Eh, kamu aning nyén takon ci lanang-lanang ini bawa apa takon ci? Asal gue yang ngajak kurenan, ngajak panak pasti kayak apa kurenané? Mé, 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 bapis mau panak aja mau tadi mondor ke oyong nang mau ini melekoh. Tuh, gila kan? Tuh, sing sayang ada. Iya, ci kan? Yén cang mabelanja ke peken, kurenané ajak gelut. Jujur ibi semengan tuh. Oh? Beli canang ke peken ada aja. Dia udah rame ci menggelut. Menggelut. Kemana romantis adanya? Maksudnya? Romantis menggelut dia udah rame. Sayang, cinta. Mana dia menggelut? Itu lebang menggenep beli tuh ada. Ibi beli canang aja di peken metawang. Nah, lu mulai metawang, nah, biar nah, lu kan di seman metawang bisa mencret di 3 hari. Masalahnya sih gitu, beli canang tidak sekali metawang, beli sandal api panas. Apa? Sandal api panas. Aduh, cekok cembong kena. Coba sandal, sandal api panas. Apa? Apa? Panas. Mungkin. Hapianas. Hapianas. 700 beli sandal sing metawang tuh, ibu kayak ibu ke peken ada aja tuh. Hah? Canang lu, ibu udah canang ibu. Tidak sekali nih ke, kan perlu jadi 5 kali gitu loh. Main kan? Raga sing lima nih nggak, ingetang nyai kurenané sengap. Oh, bener tuh. Wah, aku menjadi seniman. Seniman. Mila mikel masa 5 kali. Canang gini. Ya, sekali. Dah sekali metawang. Lah deh. Suud nyai. Udah, udah, udah gitu. Bayar 15 lah gitu. Ini sekat. Oh. Canang aja kuda. Tidak sel. Kuda bayar aja. 15. Tepuk tangan dulu sengap. Saya luar biasa. Jangan menjatuhkan wibawa. Dan mawar nih, kalau nak balik kudu sanan tadi. Demen, jang, demen, jang. Peduli ya dari Cina. 15 bayar ya, Pak? Benar. Nah, Pak, ya bayar 15. Cuma ben bungkus ke beda. Aduh. Haji canangnya kuda. Jelas ya. Eh, bayar aja kuda. 15. Ben cuma ben bungkus. Masih rugi sana. Ci ulah bangsa. Ci, Pak. Pinjam tali tengah aja di sana. Nah, yang penting kan. Kenapa pinjam tali tengah? Bang Tendol pengelas, karena ajen sana tidak so. Ada. Deh, saya menyelesaikan masalah. Ada aja cang ada. Hijau. Ke Ceko. Ke luar negeri? Neng Ceko Maria cang masih gitu. Ci, nak canang tuh ji dasa. Canang ji dasa. Iki bayar ji 5 tali kan sing bangsa. Sing, kurang berarti. Ayo, 15 bayar. Cuma bin bungkus. Artinya bedikang nawa. Oh, itu kan luar biasa. Kenapa orangnya? Kenapa? Berarti kan 7,5. 7,5 berarti. 15. Aja canang aja dasa. Lobo, bibir. Bibirnya banyak benar. Ci ngerti dia ngomong itu. Iya. Ci ngerti. Eh, nak aja canang aja di 10.000. Wah, ngoyong malu, ngoyong malu. Hane meli canang kan kurenan cange. Kok ci uyut? Mending ngoto barang ya. Cang. Bila dong dia cang order dia. Mau jangan di ngaco aja. Mencang lagu beng. Mencang lagu bungut. Lu dia boleh. Nah, sing lagu udah kuping. Terus malam aja satu, sing ngerti bukan? Weh, sing ngerti. Canang aja. Gini, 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 canang itu kan ji dasa. Ji dasa. Ah, canang ji dasa. Apa lagi? Ji dasa. 5 kali, bener kali 5 kali, mana ji nih? Aja nih. Tapi ya lah ini. Karena iya dari seorang sengak, lah ini mau aja. Masa ada sekali berdawan. Berdawan. Bayar lagi 15. Kan dermawan ya. Dermawan. Ternyata jemang beda bungkus. Oh. Berarti kan dua bungkus ya jemang. Siapa salah? Sing, kurang jang bungkus ya, Mak. Ya, dengar apa kata? Tolong dengarkan apa kukatakan padanya. Katakan saja mulutmu pada dia, sehingga aku mendengarkan kata mulutmu dan dia tidak ngerti dengan kata-katanya. Sebenarnya kamu ini berdua miskin sebenarnya. Nih, tujuh. Berarti kan jumlah dibagi dua, berarti kan 7,5. 7,80? Boleh. Nah, ajen canangé? Ji dasa. Ji dasa, bisa nawa aja kuda. 5 kali. Benar, 10 lebih apa? Karena canang anu mau bayar tuh, aji 15. Anu di masjid tuh, saya mau bayar. Sing, kurangnya tebesi nyemak. Tebesi nyemak. Benar, tebesi nyemak. Nah, nah. Kan mau bayar. Tanam cara. Sing, nah ada di tempat ini nanam ibunya. Oh, kena si uruk ibon. Jangan begitu. Mari kita semangatkan masyarakat kita. Meskipun apa kena benar ini emang? Wah. Kalian seneng bahasa aja yang Nah, nah, iya, mau benar. Cuma banyak. Nah, suara dong. Nah, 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 suara, suara. Yuk, dija beli né, sini tuh. Dija beli. Jangan tuh, cepat, cepat, cepat. Jangan tuh. Oh, jangan. Gimana sih? Hah? 5.000? Ini jangan, jangan. Mestinya ngeling okan. Sing melengah. Woi, melengah. Apa adanya? Apa adanya? Apa adanya? Oh, kenal. Coba itu sih. 5.000 sih. Wah, teh. Minyak, beli, nih. Namanya jangan apa, Pak? Yé, nukar dasa tali, Pak, tuh. Kenapa dasa tali, Bang? Eh, ini dasa tali, kau dengar? Mana tali, ya? Né, sudah né, sudah né. 10.000, yén belanjang 5.000, sudah nu. 5.000. Yang 10 tambah 5.000, baru 15. Yén 10.000 belanjang 5.000, kuda nu? 5.000, pin 5.000, beliang bodoh 2.000, kuda nu? 3.000 dua nih, 3.000 tuh beliang permén, kuda nu? Lah, mau betelah, ya. Kentang amah, cipis sejuah. Bang, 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 bang. Kentangnya, enggak beli deh, nah. Jangan kentangnya. Iya. Ternyata luar ke sini. Bungut cang sing ngidang amah. Gigi bungut apa? Bungut apa sing ngidang amah? Gigi di sisi. Mau gigi di tengah situ lah. Apa gedé? Gigi di tengah, oyong. Lu tapi kan pelihara gigi dia. Masa sih, kan? Tapi kalau mangku jang jumah. Mangku jang jumah. Mangku sih kok pelihara gigi juga? Eh, mangku tongos adanya. 86 umurnya. Buset. Oh. Giginya océl. Oh. Hah? Saya nginang kan barak. Barak. Nah, situ warnanya gulung giginya. Barak gitu. Ini ya. Ah, kak, kak, mai yo. Ida Betara kopi cok udah delima. Konyol bermasyarakat nunas, terus, terus, terus. Terus, kan jang sangku dan ikan mantra. Mau bakti tuh, Mon. Ini mah, Mon. Mungkin, Kak. Mungkin, Kak. Gigin, Kak, iya, iya. Hah? Kalau boleh disangku, loh. Masih ulin masyarakat. Nah, mamin awak titiang krama sami, ané wau niku ten mirah delima, gigin mangkuné lho. Désa mutah sih. Oke, itu kan satu mangkuné. Iya. Macam ada orang Iya, iya. Kan lihat orang meliwat kan. Ah, ugu guna melaspas. Melaspas, itu, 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 kami itu ketemu semua. Mungkin bunga bangsa pada negara. Boleh, gitu. Boleh, gitu, mangku, iya, kira, kira, kira. Ah. Bang Bejo, jangan sih, kawan. Boleh, gitu, gitu, ya. Mau pamit masyarakat. Sing bener tuh masalahnya gini. Kenapa semua harus bawa mana? Sing masalah ya. Sing ada masalah, ada biasa. Sing ada ulung gigi ya. Sing ada ulung gigi. Ané perlu ci nyatua apa? Nah, apa pamit sudah nggak tahu. Oke. Sing, sing, sanggup pamit nih. Oh, sing ngerti. Apa? Tiga lembu. Iya, sanggup. Udah yang tiga lah. Seka gong abdi kumara. Seka gong bangetnya. Bejamlit paling keras. Wah. Apa Seka gong. Pokoknya. Gita. Gita Darma Sari. Gita artinya? Nyanyian, nyanyian, nyanyian. Darma artinya? Benar. Sari artinya? Ini menghasilkan sesuatu. Inilah suara kebenaran yang menghasilkan sesuatu. Gita Darma Sari, alunan nada yang dihasilkan oleh nilai-nilai kebenaran sehingga memiliki makna untuk mewujudkan apresiasi seni yang tinggi. Gita. Apa? Darma Sari. Gita Darma Sari adalah salah satu seka gong yang ada di Blok B. Ada nggak ada ngertian? Baik, dalam aja. Oh. Wah. Cekian tuh, itu. Macan. Patung macan. Patung macan. Kenapa macan yang ini? Suka macan. Ini, ini, ini. Pas perhatian. Nah, bagian daripada apresiasi. Apresiasi. Pasti sing dén bak nasi kedisné. Pulang dén. Wis ada, ya mau kabar apa? Iki kuat ning sing. Paman Patih. Ini kabar Paman Patih. Apa gedé iki? Enggak. Nah, nah, coba. Oh, gini. Wih, berjalan. Bat gitu. Berjalan sih. Pasti bat. Butuh gedé. Lagi orang. Apa masalahnya? Jorok dong. Oh, iya, nemu orang butuh jorok. Jorok. Kamu butuh tenaga nggak? Déwa Ratu Landung. Hai, cara celuluk. Tadi sih ke tengah. Jago. Céléng sing dadi masuk. Ngawak, ngutna. Landung ya, wé. Landung. Eh, jadi mau apa, Dek? Sing inget? Hah? Mukamu kok hilang? Cara barong landung sing masalah ya. Maksudnya? Pak Jerujung, deh, Pak. Luwung di suwun kok. Tong di suwun. Ibu, Bapak, sareng sami, pecalang niki malih pidan nginep. Tanggal nyeluk niki? Tanggal 20 Nyegara Gunung. Nyeluk wénten niki? Ampun, urusan. Oh, ampun. Oh, berarti nyinggap dulu. Aduh, sampun medal bagi Allah ngerti. Aduh, sakit. Kemudian, ya, gini, gini, gini. Ah, itu kan apa ini, mana apa ini, lemak, kan? Iya, iya, bukan apa aja, gini kan benar, nih. Yén buku jelek, sing waduh, mantu ngalih tunangan. Nyi bas ajum, mara nyi majujuk itu sama demen, di jani mara tak kedak ya, Nyi. Ada juga. Bas ajum lagi. Ajum apa, Kek? Lagu dah ada nang melinggih di betian, ban liu mula anggo pugriya dini. Terus? Perlu siji kéné bersikap orang. Kéné, kéné, kéné. Sudah nih, di tiang ada, tidak ada melinggih, ring sor pengerti, naik. Terus maksudnya kayak gitu? Dia ini misi petimpuh. Cukup bener, cukup, cukup. Ujung, boy. Wéh, yén ngoto jajang biasa kedatang matone nah. Toleh jani timpalin lur sing tepuk begitu kelewatan dia nak bawa tembak, nah. Izin nih, Uyu. Gigi segede aja, Bu. Ibu, ibu. Makanya toleh ada jentang, jangan toleh uling. Nah, coba cek, cek. Irané sang sami nunas saksian nih, niki seken majujuk napi mula ten kelah batis. Coba cek, nih. Bu, nek gedé juga buat kerauh nih. Ini apa ngeri nih? Kéngkén. Adi gedé. Apa gedé ini? Pasti percaya ya, jani. Jadi percaya, Cang. Ah? Seumur hidup dong, aja bondot bisi jeriji. Berarti kéné, Cang. Cing waduh. Entut koné magergaji, coba. Betul, betul, betul. Entut magergaji, gergaji. Ingetang ibu-ibu tua. Dengan leh soleh-soleh. Saram surat. Saram surat, cing. Sugra jero gedé. Mangku deh. Sing jumah cang ada nang jelek kéné jero gedé. Jero gedé. Jelema romon gedé désa. Ayo lanjutkan tugas. Sampai selesai medal. Oke. Dija ngelas batis. Maksudnya ngelas batis nih kan? Enak kok speaker megetep tuh. Mesambung bin kéné saro kodok. Misi cat tembok nih. Ini baru coba lepah dana nih. Tuh, ada perawatan ya. Tadi sopir kali ya. Kenapa, sayang? Hai. Eh, pada cocok. Kucit sih, bangkung sih. Itu model timpal nih. Mencang orangé bangkung, beli orangé kucit. Demen beli. Apakah kamu sedih? Sedih disebut bangkung? Ya jelas sedih lah. Kamu sedih? Jangan bersedih karena kita tidak bisa melihat dari kenyataannya. Maksudnya? Karena Oh, ya orang gitu. Maksudnya, bedik orang bangkung. Bedik, jauh udah bedik. Ada gitu? Karena pada kenyataannya kita kelihatan seperti bangkung. Mana yang beli seperti orang? Saya tidak pernah sesuatu yang dibilang jelek kepada saya itu saya anggap baik. Ada gitu? Lancang sing bedik. Hah? Lancang sing bedik. Ah, jam itu udah banget. Kan aneh. Pokoknya cang orang entut misi driji. Entut misi driji. Betul sih. Bagus ya, udah, aneh. Apa, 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 apa? Apa sih? Ini maksudnya apa, aneh? Batas modifikasi. Apa? Batas ada modifikasi apa? Apa? Sosifikasi. Modifikasi. Sosifikasi. Modifikasi. Sosifikasi. Wah, sorry sih kaci. Ada. Apa? Modifikasi. Bisa sing orang modifikasi. Oh, bisa. Jom, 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 jom. Lo, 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 kayak dia. Yang mau naik, jegit, naik. Iya. Rayu, gendeng, Bang. Dua, ya. Dua. Gini, gini, gini. Gini, gini, cara kuno-kuno ini, nak. Liu, aduh. Ada, gini, ada, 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 Bang. Ingat. Raga lembur, magelar. Ngalih semedon, indah. Kanyo manis ngemo madau. Badannyané kadi badan céléng. Kan saya bisa tenggelam ibuné ya. Ana, makasih, Dok. Rambut enam sama ngemo rinrit. Susuainya kéné. Wé, nyogatnya kamar. Iya. Engkén. 200. Engkén. Loh, engkén, engkén. Adi dini ngejang paon. Malu-malu gé alus muci paon. Né adané lengenan. Abi lengenan. Lengen. Né ada lengan. Lengan. Né ada pakaian arjo, nyén, tak mau baru dua lagi ya? Pakaian arjo né. Né, Bu, né. Ajak motor bungut dia apa balik, Bu. Arjo né, pakaian arjo né. Né, pakaian arjo né. Kira ada gelungan, né kuningan. Oh, bungut ci gelungan, kuningan, langkir, medang ciut, pujut. Bener, né pujut, sampingné pahang. Di belakang. Yén to pahang, berarti kelulut. Né ada, karena né ada Betawi. Né gelungan. Nah. Né Badung. Né kebaya paling mahal di 75 né. Né nawang ya. Cing walek nyaman cang uling Tabanan. Taén, né yang meli kebaya di 75. Biasanya 1 juta. Wih, mahal. Man 20 setel. Kan mudah. Né kebaya, né angkin, né ampok-ampok, né kulitné ampok-ampok. Né oncér. Nah, jani matakon jani jebok. Apa? Iya, né tawang apa né? Nah, cenik takon nawang né adané lamak. Eh, bunga lamak né. Oh. Lamak né. Lamak. Nyén oké, lamak né. Nyén nawang né adané lamak. Yén jemak limané bo mai, baru lamak. Oh, lamak né. Ané di sanggar to lamak. Atuh. Di Benjol lamak. Ini lamak masih ada. Ini misi motré né kéné né. Motré. Motai. Motai. Misi motai. Lamak. Lamak. Ini lamak. Oh, biar mau prada, biar mau motré lamak. Lamak. Mémén cang lah né kéné, ini tapi bawa agak apa pelang. Oh. Sing anggon motré, sing anggon. Kenapa anggon? Kenapa? Bulu-bulu anggon. Oh, apa dah? Lépék. Oh, lépék. Beli lawang. Di jalan los nih. Apa? Lépék. Oké. Beli. Apa? Lépék cang ijo. Ini sih lépék. Apa? Kaon bulu. Udah beli liu munyi. Liu munyi ngobrol janji. Jungkang-jungkring mencintai, udah beli menikahi. Aduh, sakit hati ini. Balas, Kir. Balas. Udahnya liu munyi. Cara mémén cangé nyumat. Liu munyi pasti mati. Nguda nyai liu munyi, cara céléng cangé jumah, liu munyi lebihan tai. Prek, prek, prek. Tunggang-tungging menyirami, jumplang-jumpling mengoncengi, aduh pengit ejit nyai. Ada nyai liu munyai. Bilang ibuné. Ijo manubuk bunyi kéto. Apa itu bungut? Denger lagu, ingetang, lo ngawang-ngawang banget lapat-lapat. Elo. Elo, elo, elo. Eh, lu. Dia. Ini dia pesu takut. Ya, Ratu, ini betul lengah dan ini. Satu omer jam minum belum jam lagi. Pasti, pasti ini dagang kafe nih. Dagang kafe apa? Ini ngadap-adap di kafe nih. Maksudnya apa? Apa maksudnya? Apa? Cewek kafe. Cewek kafe. Dagang kafe, Pak. Kamu tuh bisa ngomong, tenggilang ibadah bungut cupit. Bumi gerubug. Aja. Bo, liak maseliuran. Aja. Nang mati liu. Aduh. Iwak luo-luo jumah, oyong mani. Oyong jumah. Pocol. Ibi lo rumah itu ada nak mati. Oh, terus? Ibi mati, tanem, uli semengan dengokin mentik sing nen. Né baju nama pocol dari namani nawang. Engké. Prek, ngopo kan? Ngudiang pesu pedang-pedang awak luh, ada nak mati. Umi gerubug, magenep orang di dong beli mirip sing nawang. Engké apa ngawénang jani di guminé gerubug? Jani gelem pinjaman mati, apa ngawénang? Iwak luo tu lebihan munyi. Iya, dia sok nawang ini. Sing sekarang, sekarang. Maksudnya kéné. Nak awak tiang kan luo, nak jiwa tiang nak muani, ki ratu dija tiang sing. Apa sangkala tiang nawang? Ngomong biasanya nak batis peneh ngomong. Gimana tuh? Apa ngawénang cang peteng pesu? Nah, ya ratu, mapan anu. Cang masih lumayan pesu nak peteng-peteng masih mata kan? Ada ya? Asal mau pesu aja peteng-peteng mata. Sing ada maksudnya. Kéngkén. Cang dot, lah nyamo pang seger, pang sing mati. Oh. Cang dot, boleh nyamo-nyamo makejang. Dia apa ini? Kéngkén. Yang tadi tinggal malungin beli. Apa? Ini nak seger nih. Hah? Bumi sedang gerubug, guys. Nyamo di Kali Dasa telah mati. Benar. Yang awak luo, yang muani pesu sing kéngkén. Ini kan memperkosa. Nyén bani nyakit apa buin nak muani. Iwak luo. Jadi membela diri ke sing ngidang. Nah. Sing ada liak ke kudiang. Ibangi. Dah, cuma ni dari nalo. Nyai terutama, nyai terutama ya nyai tu amanan. Again. Ya nyai yang nama liak lah. Ya ni kan suka liak. Hei, orang beli ben besik. Né jani liak dong genting-genting dini. Nah. Beli né pesu majago-jago, ya tepuk beli ada né. Bisa ada padang liak, apa buin to né nyakit anak dini, kematian jani nyi mulih mani. Mulih, mulih. Ya dadi, cang ada nang beli mulih depan cang majago ngajak cang jaga tua. Beli sih malu nawang. Beli sih malu nawang, bumi gerubug, aman ya. Eh, bumi gerubug saja tu. Benar. Mana nih yang bisa ngeliat? Ani makana bumi gerubug nawang beli. Nyé. Eh, masa, masa. Cang ané pengalih tu sing bakat nyi jak sok tawang ni. Eh, jadi cang orang apang bedek kan raos beliné, beng-beng kopeng beliné, kedat matan beliné, pang tawang beli. Eh, lu, cang orang nyai, beng-beng kopeng lu, he. Au. Oreo cungul lu, he. Oreo, Oreo. Men beng-beng Oreo gitu. Au. Sekan-sekan jadi cang orang gitu. Gitu, kan. Nah, jadi bagi tugas. Nah. Pang tawang beli ané malaksana jelék ini. Nah, orang lu tawang. Nyiduk. Sing jadele buah nyirimbit. Nyirimbit. Nyirimbit? Ah. Bes pongak. Jadi jangan deh kembali bener. Ada bumi ini. Pang sing kelar, nyamane kelar, mati ini di bumi ini. Kéngkén, kéngkén maksud beli, sing gugu, sing percaya. Iya, rago jadi nak memang ulin lusur nih, gitu. Ya, walau rago tuh ngawang-ngawang percaya, beli benci rago nak kematian ilmu nih. Ya, beli benci nampi munyi, bisa beli matian ilmu, ji. Jadi sekarang ya, oke. Jadi beli mentakon sekarang jadi, jadi ngawang ngomong. Yén kanti nyi bani orang nyirimbit, yén beli nyirimbit itu kematian beli. Yén mati nyirimbit, nyinya tanggung jawab. Ya, kemudian sih. Nah, yang mau main bareng nyi kebo. Mana main bareng? Bareng. Sing benah kita caranya beli. Ini orang pagi nyasiang itu. Oh, pasti nggak. Pokoknya cang nyak tanggung jawab. Nah. Oh. Begitu bareng, eh? Nyirimbit cang tanggung tanggung jawab. Yén cang bani bareng jak beli, nyén ngorin nyamo-nyamo. Sajan masih. Aja. Paling belah jani dong tugasé beli ngajak lu ngorin ke bagian kauh. Dia ngajak dadua ngorin ke bagian. Nah, masih tuh. Ya, itu dah, kelemah sing lah. Ini carane cang ja ngajak ning ada ning loh loh. Ci jak dua kemo ngalih nyirimbit, kaget mati nyén ci, kencang hidup no. Ih, ini melengah. Loh, dia udah mati. Sing munyin di jak dua nih. Kemudian sing. Cara munyin dia mara ya tadi tawang nih nyén ngai benyah gumi Kalidaso, kalau matian nih. Jangan matian. Berarti dia ngai masalah. Nah, jadi gini. Kemo ngiurin nyamo makejang. Wéh, ngalen beli. Nyirimbit ané mulai tanggung désa. Bener. Nek cang gelah curiga, tapi cang sing bani nuduh. Jadi pada deh saksi. Ah, pokoknya dia nggak disaksi. Nah, iya, jadi. Wéh, ngalen matian. Orin, orin, yo, beli matian, yo. Dia matian jalan malunan nih. Nah, mau, mau. Nyirimbit tuh, nah. Tidak nak man ngubat-ngubatin. Eh, umah né bucu, di bet-bet, eh, nah sing ada ngelah nyén. Betul ini, aduh, aduh. Aduh, resep pokoknya. Ini lemah lengah deh. Ada yang mati yang semut ke dia ni. Duh, gitu ah. Bapak alih kemo adéng-adéng satpol. Eh, lawan nak sakti sing aluh kéto sing. Yén awan ia ngelah ilmu kekebal manici bisa mati. Yén belum nak sakti kadi rasa bareng kadi itu cik ketemu sesirep. Bisa kadi itu pula cici mati maluan. Akhirnya jadi adéng-adéng pura-pura raga sing nawang berita. Oh, gitu. Ya kan itu biasa lu ngelih kemo. Tapi kemo ya. Oh, biasa kemo kéwala udah orang tentang kasus nih. Oh, gitu. Adéng-adéng metakon yang gue menjurus takon aku, yang aku itu cecekok bong. Oh. Kalau adéng-adéng. Siasat, Bang. Eh, jalan. Ayo. Satu. Itu jalan, Kak. Berarti ada mau. Rasa kesusu, Kak. Salah, apa ada orang ada dia kok. Kalian. Wah. Hati-hatinya. Nak liu kejadian. Oke. Sing di jelema ki ilang. Bisa nama, bisa ilang. Oh, gitu. Ada timpal-timpal cang nama nih ilang. Tapi bener kena gitu. Nak bisa. Oh. Nak tergantung kekuatan. Tapi kayaknya DPR ya. Jadi terakhir beres. Wéh. Umahné né. Yo né. Mé. Mémé.